Kardom. Pini News Fast Karbi Anglong birta kethanji abangphu neli Thari Robinson Terang. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Inut arta ningkan 4 asopi aphan kopi koson pen lone abang me kerap lok ajok abang medun ul phere meme anpin. Karlitang kiri phura aphan ingnar apran karmut det ajok Bothoi Sove Chingri Sport Club lapen Riso Ejang atum pen chikimo ponsi ningduk chipipon. Ingdeng kethom cricket Karbi Anglong Premier League Hanjanglangso Sport Association along mesen pen pathu pangcheng pon abirta nangle. Non birta angton pen arju-ik sinang. Lower Tarapung Saitaro arong along idon ahem ningkan 4 asopi aphan me kedun ul ajok abang ajo ahiring tangrak akeso phere meme anpinlo. Number 25 Nilip constituency kaparlo Lower Tarapung Saitaro arong amekar Dhonsing Taro asopi Rekha Taropi arta ningkan 4 asopi aphan kopi koson pen lone ahem mate asarbura chethekdun longle aphi Rekha Taropi aphan abang arjon along medun ul ajok areng chithal hamsi ahir kangtangrak anpin. Labangso along akesung kephovek ahemtun Dhonsing Taro pen kachongri pon ke Karbi Anglong Autonomous Council along MAC Pobitro Rongpi anparta Team Karbi Anglong keja CEM pen chenglok bangso abirta kelang pen nangjinso ra nangrapdun vektha pusi choningri pon. Lapen non apor nelitum anat menmen gari motor kavedet ajok tongsekot pen hospital ta ponnedetlo. Laso ajok hemsi chebi nangkoklo. Lasi ning keme pen dorde phophe kedo-an nangrap vektha pusi choningri alamthe birta nangpale. Koilamati pen Moses Teron report, News Fast Karbi Anglong. Saitaro. Saitaro arong di. Nangli men nangkur ke? Dhonsing. Oke, Taro di. Te ladak nelitum la WhatsApp pini long theklonglo. Gene laso so me raplok lapusi nelitum arjulonglo theklonglo lasi ko. Laso me keraplok komantu arni lapen koson apor ko kopi koson ajasi laso oso aphan lason me kangju ke kene keraplok theklo. Nangli chechini det lason do ma? Tumi dap 6 baje apor si me nangchopidet. Kalang ma? Kopi keklem ji pu jalo? Neli abang ke mane hala boka ka aroi, boka ka pati o, anke boka ka aroi chibunai dam ma laso aphi abang si me nangchopidet. Oh. Ke neli chili ahut abang ke aso me pen abang ang angdet. Oh. Ke so ke kerapdun amat la neli puter ke me nangchodetlo ko. Methe nangcholo. Asarpi ke pini ason ave ma? Asarpi ke pining an ke 4 bosor puthit tang. Kalang de. Te soso e ningkan anlo arta? 4 bosor. 4 bosor. Oh. Amen ke? La Rekha. Rekha Taropi. Te nanglitum laso hemtun along chobuche ke bang ko-an si non dobomlo? Non kedobom ke neli pai ke neli. Ke sarbura abang ke avelo. Ke neli mu dola. Oh, oh. Oh, sarbura abang avelo. Acha, ante la nanglitum laso kesodet aputhak dovai daru kadokave bang nangrapdun abang dolo ma? Tangka poisa tame. Sab asap dolo. Oh, non kehibom ke pine kepame ponji pu nangtum kebonai keseng ponbom ma pine kehi ponbom ma dovai do ma? Paklang thai rat aphan. Meji mini poisa lo dovai ta lahai henlo. Oh, lahai kopilo? Oh, oh. Lasi hi ponbomlo ke di. Pa nangli ahin pen kopilo kepuji la non ke kene kethe keding atum aphan lapen non la kacharibom asorkar atum aphan laso so keso aputhak. Nangrap tha pu tong puji ma mante ladak angbong hi chepamepo thang nangnelo pu tong puji nangli. Neli cheponji aphan ke bor-ilo ta dak kesung abang ke methang kedo ke ajoinelo. Ke ko isi alam abang ke gari motor kave. Lahai apotlo. Oke, kepon ke ponlo ke no ke? Kepon ke pupu ta ponlo. Methang sarbura pen me chothor pulo, amat sarbura abang ke boka kroi kacheselam ne madam jui laso aphi si labangso so abang me chinghiplo. Amai ke choi along medun urlo. Amai ke non abang ke thoi le chipon nang ta bike ta thang ponlo. Lapen gari ta avedetlo. Amai ke kechipon aphan kesaksaklo. Ke la meji bon pusi lahai lo vera. Si hilo, ke pen. Kadokave atum asap nangkerapdun ke dolo bon. Dolo. Laso hemtun aphan pen dak rong pen ta asap sap chirung pidunsi pibomlo. Laso tha komane bang kethe keding atum laso hemtun kedukpik lapen asarpi ta avelo. Dak keduk ke matro la keduk ke puriar si do chomlo. Pusi alangtum aphan komane bang ning kimi pen rapdunji pulo tangte chiningri parpiklo kerapdunji aphansi. Anta laso kachiningriji along mome mame mame aning kehang pen nangpidunji puson do pu tangte account number lapen phone number pini ta nangtum pi avar sai do ma? Oh, doji, lata doji. Do. Choro lo. Nangli abang ke ladak arong abang ke? Oh, dak arong itum lapu puriar lo. Puriar. Pen te party along pini eson keklem dun ma? Along asap su cherapdun do. Te non nangli la party along ke ruling party alongsi cheraplo ke? Ruling party. Te la ruling party nanglitum lahoi pen nanglitum kethe keding atum aphan lapen non mane itum Somkluk komat do, Pobitro Rongpi, lapen apar tame itum CEM Tuliram Ronghang alangtum do, lasi nanglitum aphan kopilo nangli ahin pen kachiningri piji ke? Oh, netum ahin pen kachiningri pi lahelo. Athe ke je puno ta non ke ruling party ke BJP sorkar lo. Lapen non ma ke je puno ta itum chinghon-ai Doctor Sir Tuliram Ronghang. Alangli tame Karbi Anglong along ke alang te inut man kedo monit lo. Lapen adunthu abang dak Nilip constituency along ke itum asar Pobitro Rongpi lo. Si alangtum aphan chiningri parpik labangso oso aphan ning kimi pen rapdunji pu aning kethe pensi netum labangso news channel along pen chiningri dun. West Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Borthoiso pathu aklam along kedamtang Therepo chiklo niphai 25 arni Karlitang Sarkiri Phura aphan ingnam angnar apran karmutdet ajok Borthoiso Ove Chingri Sport Club atum pen ningduk chipiponsi kachikimo asai kedengpon. Bangso kachikimo ajai mek along Borthoiso Ove Chingri Sport Club ameiphu Rustom Teron, kongchunbang Lucky Timung, advisor Borlongki Engleng pen chenglok Borthoiso arong akleng sarpo Rupon Sing Ronghang, Ranghon Terang, Serongbil Terang, Hetsing Rongphar lapen Borthoiso arong riso ejang atum chetongdun. Karlitang Sarkiri Phura aphan kopi koson pen lone ingnam angnar chetonglok amat There chiklo niphai 17 arni apran dam nangjoilo. Laso aphi niphai 25 arni kecham arni pachetongdunsi chikimodunlo. Alangli rengtik ahut Borthoiso Ove Chingri Sport Club along team captain arpu ta klemlang. Lapen Borthoiso arong akleng sarpo arpu ta dengponlang. Alangli la-an Borthoiso arat aphan keklem kachepaduk tekang sita alangli apor pe pen pirthe che-o tekang ajok Borthoiso Ove Chingri Sport Club lapen riso ejang atum tame ningduksi akarjong chomrong me padam pamenang pu pensi chikimodunlo pusi nelitum apherangke Robinson Rongpi pen birta nangpale. Alangli Sarkiri Phura dak Borthoiso arong asor lo. Kedamtang 17 arni alangli Cheksong Long along arti kachoho kedam pu pen alangli menmen haladak hapitang nar pen kachetong lok ajok alangli apran damjuilo. Lasi alangli aphan nelitum Borthoiso Ove Chingri Sports Club pen chenglok riso ejang atum alangli lapuson apor pe pen apran kedam nang mate labangso pirthe pen kache-o nang aphuthaksi nelitum ning oi, ning duk, ning lak ajoinesi pini ladak nelitum Ove Chingri Sports Club pathu aklam along alangliphan kachikimo asai mate arnam arni along ahirjume kehangpi lapen chomrong me kaparap pameji aphansi nelitum ladak pini labangso aprogram abang dengpon. Sarkiri Phura aphan seta chomrong me ba aphi tovar kejapon tovar lasi arnam ahirjume hangpidun nang, parapdun pame. Ingdeng kethom cricket Karbi Anglong Premier League Hanjanglangso Sports Association along mesen pen pathu pangchengpon birta nangle. Pini niphai 26 There chiklo Bokajan LAC angkang Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along ingdeng kethom cricket Karbi Anglong Premier League kepangchengpon birta Borjan apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Labangso Karbi Anglong Premier League kecheng kepathu mate opening ceremony ajaimek along aluhi sarpo aman pen nangchetongdun CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Borjan MAC mate EM Surjya Rongphar lapen penang an man kedo atum chetongdunsi kecheng kepathu along alir alon pidun. Labangso ajaimek along keklem kedam karjapon Karbi Anglong Sports Association along cricket kongchunbang Sardili Bey lapen klembang do-an cherapdunsi mesen pen pachunponlo. Labangso cricket league kepathupon team nerkep do. Laso angbongsi pathuponpo pusi pherangke karju ahut than pachinipon. Aphan kepareng pen, Karbi Anglong arlo semi state kepareng pen, ningkan ason Karbi Anglong Premier League aphan match pidun thekpo, apor match pidun thekpo. Asonsi, asonsi L Rhinos alangtum ke Diphu pen iklo. Pade pini kepathuji atumlo, opening ceremony along alangtum kepathuji atumlo. Lasi alangtum ta best wishes pidunlo. Lapen thu jersey ke-et alangtum abang ke JD Super Rituals alangtum ethlo, alangtum semi Diphu penlo. Lasi kedamtang asengkan sona chepate dun thekak jing chelonglo, pining alangtum ta chepahai ponpo pusi neli chethelo. Lapen Karbi Dark Beast atum semi, cricket kapathu kapaphrangdunji aphan dak national level det kali, international an kapathu laso players atum aphan kangthurponji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pining a-budget lakh 10 thaponpo pusi pangdakpon. Lapen anparta me ako neli pangdakponlo, la cricket a-materials an ke pima nangle, la cricket kapathu laso kenangsot glove pen chenglok, lapen bat pen chenglok, ball pen chenglok, kopima nangji la-an tame Karbi Anglong jersey pen chenglok, Karbi Anglong Autonomous Council pensi piponpo pusi neli pini pangdakponlo. Lapen anparta me dak Bokajan angkang along, Bokajan sub-division along isi cricket a-field mesen do nangji pu langtung nangpusi, haladak sub-division kehokpon adim alongle along dak cricket field kepiponji aphan alangtum apin pura lo ateng pen, alangtum memorandum ateng pen laso kepiponji aphan pini pangdakponlo. Lasi pini abang ke ilitum kechengsi lo, neli ho kecheng mena laso Karbi Anglong Cricket Association biponbom vangbomsi pini ke third edition alo Cricket Premier League Championship ke. Lasi pini participants atum tame West East pangrumpet pen team nerkep do ta. Lasi matong ke hai ini. Tangte pini abirta la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.